Nyoe peurunoe pantôn saboh. Oh, jeuet. Mamèh boh langsat di Indrapuri. Mamèh boh langsat di Indrapuri. Mamèh boh giri di Aceh Jaya. Mamèh boh giri di Aceh Jaya. Mamèh suara Apa Rusli. Mamèh suara Abang Rohim. Pane bak keu mamèh droe, mamèh droe lah. Nyoe pantôn. Adak pantôn pih nan lôn neupakè, bèk nan droeneuh, nan droeneuh hana mamèh lé. Mamèh suara di Abang Rohim. Hana hai pok lagi. Hai pok, hai pok. Guna Jadi, materi. Geumeusuara di Abang Rusli. Iya, nyang hana ampuhi si Rohim muda. Nyang hana ampuhi Bang Rusli tuha. Neupiké lôn termakan dengan ujong kata-kata droeneuh, ha, buet kujaga. Pantôn ilôn. Pantôn ilôn. Jalan Gunong Geurutèe meulikok-likok. Jalan Geurutèe meulikok-likok. Meubelok-belok, meuputa-puta. Meubelok-belok, meuputa-puta. Walau apa gèsè ureueng ka utok. Nyan jeuet, walau apa gèsè ureueng sép brat ka utok. Mantong ék kuyok-yok bak layeue kaca. Nyan bèk keu, nyan beutôi. Pantôn bak lôn jeuet. Lagak that. Cukup lagak pantôn nyoe. Cukup lagak. Cukup. Oh, belum. Bèk lôn karu. Oh, belum. Cicém burông dicom bak seulanga. Si. Peue cicém lom? Cicém merpati jipajoh padé. Heeh, kayu. Kayu. Abang Rusli jinoe ka tuha. Sa, saboh timu, saboh barat itu. Ini abang salong pantôn lôn. Oh, iya. Ha. Abang Rusli jinoe ka tuha. Geupeugah haba jisomprot muka gob. Meunyoe hana neupatéh neudong keunoe ukeue, nyak lôn minah lôn keunan u likot. Nyan, jibalah. Semprot pu. Hai semprot i babah dan peugah haba. Ilôn ka bunoe ka kupeuteun nyoe siblah ka masen. Nyoe ka masen nyoe bèk neupiké peue. Bunoe keunan ikira nyoe. Nyan ka susah hana teupeue peugah lé. Han kon han teupeue peugah, han jeuet tahah lé. Bukon lé sayang lôn kalon gajah. Cakep. Dijong bak lawah ka dimeuayôn. Cak, kiban gajah meuayôn di bak lawah. Nyan ka neupasoe lé kamoe lé itu kan. Nyoe kan pantôn. Pantôn droeneuh urusan droeneuh, beutôi. Kheun, lanjut. Cakep. Bèk cakep, beutôi jih, ya cakep dia bahasa Indonesia. Nyang penting. Oh, beutôi. Okey. Ha. Bukon lé sayang lôn kalon gajah. Bèk. Manyak-manyak tanyoe jameun nyoe, tanyoe ureueng Aceh mandum hana geujak kheun kutru. Hana. Ya, di kamar kutru. Meunyoe kutru teutap inan, meunyoe takheun cakep, adak idéh tadong jeuet cakep. Kutru nyan bak cicém iduek. Beutôi. Ha, atai geuhayôn na peugah bunoe, "Ya Rusli, ku kutru." Keudeh teutap. Bèk, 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 uyueb bunoe kutru jih. Kalau sopan ka, itu yang sopan betul. Janganlah kesopananmu. Ka, ulang, ulang pantun. Jangan kutru bèk keunoe, bèk. Tru, betul, betul. Ha? Bukon lé sayang lôn kalon gajah. Kutru. Oh, lom. Ateueh bak lawah. Hana mangat. Ini kan yang serius. Bukon lé sayang lôn kalon gajah. Kutru. Ya, ni tu tu kau. Dia salah juga. Kutru. Tapi ke, tapi ke ada ikut beli. Sialan lé. Meucong piké lé. Lai. Nak mulai lôi ke jamaah. Lai. Ka lheueh tuha, si hana lé. Si hana lé. Glak otak kamu. Mon jinoe gét-gét tanyoe meunoe takheun, cakep, cakep, ureueng-ureueng nyoe seumangat. Bèk. Kutru. Apa ni kutru? Wah, gede dah kutru. Ha, jinoe tabalek mantong. Cakep. Sambung dah. Alah, cakep kan badan iduek jih. Ba awak. Ataupun meunoe. Oh. Nyang leubeh parah lom. Oh. Nah. Oh, ba pandai kah, yo, buet lôn salah. Boh keu ju, dicong bak siri na bak langsat. Dicong bak siri. Dia ada berkahwin. Dicong bak siri na bak langsat. Dapat keu ubat untuk penawar. Meunyoe hana patéh, neutanyong bak Bang Rusli. Karena gobnyan sering geupajoh ubat. Karena kuku terus. Maka, maka, mana bai pantun, ha? Gajah cuma lawah na habéh lom. Ha, gajah. Gajah betul. Gajah undang tawak cuma lawah lom habéh. Ha, nyan pantun droe tinggai, ilôn ka selesai. Nyoe bèk ka halang-halang. Ha, jeuet. Bukan lu. Dia tahu saja. Sengaja ya. Kau nak sengaja. Dia memang semangat. Tabah hana mungkin geutanyoe tajak tampa-tampa. Pantun-pantun dia punya kena. Pantun-pantun dia punya kena. Bèk ka peugah haba, bèk salah. Macam mana tu inong lu, Pak Udong lu? Apa ini Udong? Ini jumpa Udong kayak berani lu waktu ini. Kita ni haba tajaga rohi. Karena habanya rohi. Hai. Ha. Haba nyang ka tapeuleueh hana soe keuneuk jaga ni. Ya. Beutôi ju. Beutôi. Nyang tanah-tanah. Nyang cara meulagu. Meunyoe deungoe-deungoe haba ka neuplung-plung, atai nyang meutueng neuplung lé nak trok. Iya, babah meunyoe ka teubiet, ha mungken lé. Rungkop dah. Jok, jok. Wah. Jok, jok, kata jok. Meunoe na ikheun di awak cewek, "Dek, abang kalau sudah meludah tak mungkin abang jilat lagi." Ya. Karena bukan adik aja yang ada di dunia ini, termasuk Bang Rohit juga ada di sini. Iya. Nyang watèe ka meucewek dua ureueng jih, ya. Ikek, ikek, ilôn pernah ureueng jih watèe lôn meucewek ngon. Watèe lôn meucewek, bahasa Indonesia ka lôn na. Kiban cara nak kheun? Mantong hai dek, ilôn nam nyang ka kuredah di babah, ha mungken kuat kheun. Kon, ilôn ureueng jih na. Pantun, dah pantun. Ah, lanjut. Pantun, dah pantun. Mantong gurèe mantong teungoh siap-siap. Ah, berhubung gurèe teungoh siap-siap. Siap. Pantun dari Bang Rusdi. Nyang pantun ilôn bak gudang, gudang. Boh cit thon. Ha. Nyang salah bantah. Reudôk hana pré ateueh glé laweue. Jipinang ujeuen di kuta Banda. Cakep. Nibak malam nyoe ramé that ureueng. Cakep. Ka ngejek tu. Boleh ngejek, elok kan. Kutru man. Iran di beungèh. Boh cit kheun nyoe kukheun kutru dong jeuet-jeuet. Oh, ini bèk Mongolia, ika ka paksa. Hai, hai Mongolia, kheun ju. Ya Mongolia. Oh, bèk Mongolia. Mongolia. Artinya hai ureueng tuha, kheun laju. Bahasa sikula jih Mongolia. Oh, bak bunoe kon ni ada guru. Mongolia. Oh, Mongolia apa ni? Orang tua. Alhamdulillah, mantong leubeh tuha daripada kah mantong muda kalau mantong. Hai, lôn ka tuha cit. Oh, tuha. Pantun ilèe hai. Bèk hai Mongolia. Mongolia pemakan rumput. Kenapa? Pemakan rumput, pemakan tumbuh-tumbuhan, Mongolia. Di Banda Aceh na Simpang Lima. Kutru. Di Teubiet Tamong na Honda, na becak, na Grab. Nyan hana teumpat kheun kutru, ka toh meungato nyan. Nyan becak, becak mantong, nyan moto, moto mantong, ilôn mangat kukheun kutru. Boh, lanjut. Haji, Haji. Sabar aja, Pak Simpang Lima ke Bandung dah lewat. Pantun laén. Beuna pat kheun kutru nak seunang droe. Beuna pat kheun kutru, yo. Kutru. Oh, kena. Kena. Oh, oh. Kutru. Ha, pantun tu. Nyoe puisi. Oh, puisi. Ya, ya. Nyoe bahasa Aceh? Pisu. Puaso. Puaso. Ada puaso tu? Ha, kheun. Na kheun kutru tu. Nyoe ka kutru deh kheun. Tapi dit, dit, dit. Oh, dit, dit. Ha.